Нам позволит вывести уровень Ацы фарстайыл алы ныййарӕг дӕр ахъуыды кӕны. Тӕрсынц исты уӕззау фӕстиуджытӕм куы расайа, уымӕй. Уый тыххӕй сӕ сывӕллӕттӕн вакцинаци кӕнын фылдӕр хатт разы нӕ вӕййынц. Ӕмбарын та йӕ кӕнынц афтӕ, сабитӕ прививкӕты фӕстӕ уӕддӕр рынчын кӕнынц. Фӕлӕ дохтыртӕ сидынц адӕммӕ ӕмӕ сын ӕмбарын кӕнынц, вакцинӕйы фӕстӕ буарыл хъуамӕ фӕзына, стӕй йӕ фӕстӕ фыццаг рӕстӕг рынчын дӕр фӕкӕнынц. Ӕнӕ уымӕй нӕ вӕййы, фӕлӕ ӕппӕт прививкӕтӕ дӕр ӕнӕмӕнг кӕнын хъӕуы. Ацы фарстайыл бакуыста нӕ уацхӕссӕг дӕр. Елена Парфелева дыууӕ сывӕллоны мад у, йӕ цотӕн прививкӕтӕ не скодта. Уый размӕ тынг бирӕ сӕрмагонд литературӕ бакаст, интернеты дӕр агуырдта ацы фарстайы тыххӕй информаци. Ныр йӕ кӕстӕртӕн прививкӕтӕ кӕй нӕ кӕны, уый тыххӕй йӕ къух бафыста сӕрмагонд гӕххӕттыл. Ӕрыгон мады уырны, сывӕллоны укол кӕнынмӕ хӕссыны размӕ уал фарстамӕ бӕстон ӕркӕсын фӕхъӕуы. Мӕ хистӕр фыртыл ӕхсӕз азы ӕмӕ ӕрдӕг цӕуы, кӕстӕрыл та цыппар азы. Прививкӕты ныхмӕ ӕз цалдӕр аххосаджы тыххӕй дӕн. Мӕ хистӕр лӕппуйӕн ме ррайӕ скодтон быцъызы, ӕмӕ йын уый фӕстӕ хуыдыггӕнӕн низы, ома астмӕйы уӕззау фӕстиуджытӕм расайдта. О, уый кодта, фӕлӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ та лӕмбынӕгдӕр кӕсын райдыдтон ацы фарстамӕ ӕмӕ бамбӕрстон, прививкӕтӕ иммунитет ӕрмӕст рӕстӕгмӕ фӕфидар кӕнынц. Прививкӕты ныхмӕ цы ныййарджытӕ сты, уыдон гыццыл не сты, фӕлӕ дохтыртӕ семӕ ӕмӕ сӕ хъуыдытимӕ разы не сты. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй бирӕ низтӕй хи бахъахъхъӕнын ӕрмӕстдӕр профилактикӕйы руаджы ис. Вакцинаци у адӕймагӕн йӕ иммунитет фӕфидардӕр кӕнынӕн ӕххуыс. Уӕззау хӕцгӕ низтӕй хостӕ нӕй, ӕмӕ фӕстиуджытимӕ тох кӕнын бӕсты хи рагацау бахъахъхъӕнынӕн ӕнцондӕр у. Вакцинӕ вирус иу адӕймагӕй иннӕмӕ нӕ уадзы. Прививкӕ скӕныны размӕ дохтыр сывӕллӕттӕм лӕмбынӕг ӕркӕсы. Дарддӕр температурӕ ӕмӕ буары цъары сырх хуызтӕ сты организмы дзуапп, зӕгъынц педиатртӕ. Ӕнӕмӕнг ӕмбарын хъӕуы уый, ӕмӕ куыд цыфӕнды хосы, афтӕ вакцинӕты фӕстӕ дӕр гӕнӕн ис ӕмӕ исты фӕстиуджытӕ уа. Температурӕ фӕбӕрзонддӕр вӕййы, сывӕллонмӕ хӕрын нал фӕцӕуы, хъынцъым фӕкӕны. Инъекцийы бынаты та гӕнӕн ис ӕмӕ буар ссырх уа кӕнӕ фӕхъӕбӕр уа. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады ӕмбарын кӕнынц, хӕцгӕ низтӕй хи бахъахъхъӕныны фӕтк нӕ бӕстӕйы у хорз арӕзт. Профилактикон прививкӕтӕ бирӕ адӕм кӕнынц. Рӕстӕмбис нымадӕй цӕрджыты 90% скӕнынц ӕппӕт хъӕугӕ прививкӕтӕ дӕр. Уый инфекцитӕн рапарахат кӕныны фадат нӕ дӕтты. Ныртӕккӕйы царды адӕм арӕх цӕуынц иу бӕстӕйӕ иннӕмӕ, ӕмӕ афтӕ хъуыды кӕнӕн нӕй, ӕз ӕдас регионы цӕрынмӕ мыл ницы низ бахӕцдзӕн, зӕгъгӕ. Вакцинӕтӕ нӕ регионмӕ ӕрбаласынц ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрады курдиатмӕ гӕсгӕ. Прививкӕтӕ скӕнӕн вӕййы адӕймаг кӕм цӕры, уыцы районы дзӕбӕхгӕнӕндоны. Уыимӕ ныййарджытӕ кӕд сӕ къухфыст ӕрӕвӕрдтой вакцинаци скӕнынӕн бардӕттӕг гӕххӕттыты, уӕддӕр сӕ бон у сӕ хъуыды аивын. Сывӕллӕттӕн та скӕнӕн ис хуыфӕг, джихниз, фадынӕг ӕмӕ ӕндӕр низты ныхмӕ вакцинӕтӕ. Биджелты Бертӕ, Тинатин Музашвили, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.